o te whaitalo whātu te rei fo ia songa fua a matanga o le rei vaiaso he le whakabau le atiro o elo maia o se whakapoponga o tātou TALA FOU mai lau leiti o pōle misia hi sa wala rei. E tātou tala tumua e le nao ni upu e tau ane ai le whalafolanga o le sitanga o le penisione mo tina matamama tutua siao te lenga mai a le lua a mesene tandielu. Ua mawai nei le sitanga o le penisiona tolu se lau tāla le au mātuam tangata iai mana o ngā mau. Talu mai le stona ina te anei. O le sitanga leo pensiona u whaalaulo mai e le whale tupe o le NPS le te tala ai o na la i le stona i le nei sfulima o Novema mo le au whai card ma le au whai tusi tupe. O le whaalinga whaalaua i tele le whale tupe le NPS National Bank of Samoa o whaailoa mai ai le matala o la au tū. Ia pia i le ACC building mai le whangalii i le malai maalele sa vai i salolonga o se si itanga na moe miti iai lea ua maua i le mai ai o na pasi o le tala whaasoso le tupe mo le tausanga whaatupe le nei lua o lua lima lua o lua ono. E tai o le si itanga FOU 5 se lau tāla mo le vaenga fitus furu tausanga le matua ilunga lea na fola le malo o le a whaatoa a mata i le isi tala o le tupe whaasoso lumanai ia union lua o lua ono. Mai le tupe whaasoa o le neito sanga whaaltupe o amata e le tasi tesima le lua wha piliona o se si itanga e valu se fulu miliona tala o whaapopo ia i whaatusa i le tala whaasoa o le tupe tau sanga wutuanai. Peitai, o le vai ngā tupe mo le mtanga aluenga o tupe la vaia o ato whaato ia i le selau tolu se fulu lua miliona valu selau se fulu whaafe tolu se lau tala. E au fiai ma le 5 miliona 5 se la wafe tala mo pensione a tangata mātua ma tangata iei mana o ngā tūmau e whaasoa mo le valu masina o savalia o le tala whaasoso o le tupe wa amatalia nei. E nisha tātou tala i tutono au si talia maua i le o nā mawhiarua i le taavale ua umalona temi whaatula whanoi nei lunga o le awala le lua amesene tānielu ma se whaapoponga o tātou tala. Tala mai tangata whaingaruenga whaavai taimi atu i Samoa i Australia. O lokai nei seli i Samoa i Australia. Na malangatu i ngaruenga whaavai taimi ai o vai o naso ma nofo soli tūla whono ai. O le Australian te nei se fululima o Novema le na pu e malokai e leo i Australia. O le tau lea sa ulu fale i Australia le visa tolu tau sanga ma amata whaingaruenga ai i le fale fasimanu. Ele i umala na konkalate tolu tau sanga, ai sola ese male apitanga na whaamautu ai, ai alu no folona ai ngai New South Wales. Tai, na tau fia e leo ia leli i Samoa le i sini, o ia aveina se taavale wa umale au ngā o pepa. Ma mawai fo i malana ave taavale o nā. Ma whaamawina ia na soli tula fono. O le ave taavale o nā, malona whaafoeina o se taavale wa umale au ngā o pepa. Ma avatu e loa loka, ile no fuanga e vavai ai pe whaatali ai aso i lusu tasi e toi tipoti mai ai i Samoa. O tangata ua solia aso whaatangaina e mawhai ai o na whai ngā ruenga mana nofo i Australia e maua lava ma tāo fia ele mata ngā ruenga e vai atoa o i Australia e whaatali ai le taime e toi ava ese mai ai. Ile mata upu lava lea, ua ta uai nei ele atali i Samoa lea o ia sa talo sanga ese tamaita i Samoa e whaisona ofisa o pepa malanga lana protection visa i Australia. E ofa male se fulu wafe tupe Australia na anuai. Mai na whailo atu i ate ia e lea tamaita i Samoa. Ua talia lana visa puipuia po lana protection visa. Mai whaatoa uma i le lua o tolu lua lo nao ngā. Peitai. E sa ili atu e leo i le ofisa malanga Australia. Ma whaamaunia mai ai ua ofa male tausanga talua na overstay al tau lea. Whaailoa le sui o tātou TALA FOU i Australia. E le o toe manofo le mtanga aruenga toa o i Australia. E le sueina ma toe whaafo i mai i Samoa o tangata ua ova aso e nonofo ai. I disho tala, e le na o upu ma saunoanga ai ole whaatinonga ma le whaanga yuinga. Se saunoanga le Minister o Samoa i totono me le sia. Se whapuponga mai ale lua a mesere tāniel. O le fionga le Minister o tanga ruenga o tinamta mai tai. A ngafsota i le fionga moe whabobo Julius staff nai. O lo oto alua ma le sui o le malo Pakistan. Ya Seida ana patung. I le taitaina o le fono o lo whaia i Malaysia il vai aso le nei.
O le fono lona se fulu lea mo talavou ma lo le taupulenga. O le silia le tasi tesi ma le 5 piliona talavou. Ina ia whaatala noa awala ya tina e ai, tangata talavou, matatai atu i le whai mea tonu matapenanga, mo le fono i le tausanga folu o lua ono a tai ma lo le taupulenga le chokom. Ma mai tawi na ile saunuanga a le taitai o le usunga fono a Samoa. Saunua le fionga moe wha awawo o le lumanai o malo le taupulenga e wha moe i le itu ai ngā malo si anga maiona talavou. I le na upu ai o le wha tino ngā ruenga. O le fono le ana tau lai i le toe ilo ina o polkalame sa whaia talavou. Mai le lua olua whalua olua 5. Ma le wha mao ni o polkalame alua lu mao talavou o malo le taupulenga. Lua olua 5 i le lua o tolu o. O le usunga fono a Samoa e au fiai, le sunga ana le au wa sa teo, na ia wha ilo le wha tinonga o ngā ruenga mai nuu o haia inga whai, ai o le tuu iai ma le anga i whanua. O le au mai a wha atasi o malo le taupulenga, e wha moe lava i talavou, i le lato teita inga, ai o le wha ma i te mea, wha atasi ai, ma le whai au mea ma le loto iai. Ini sio TALA, wha vitea le fionga i le pāle mia Samoa umai le lolangi atoa. I lona toi te liu mai ai whanua, i le mai ai o sa iri ngā tonga whiti, ma toi te liu mai ai ma le manuia. Le lua me sene tāni elu, ma se whaapoponga o tātou TALA. Wa taunu wai whanua le fionga le pāle mia, susunga lau le mali e toa plata i vau le watea, plata i vau Forces Schmidt, talu mai le whai unga le vai aso. Pei taia o le itu ua o te Roy New Zealand na ia momoli, le whaafitai whaalawa i tele le tunu umal tāpua inga. Mai lana i tū lawa whaamtalang whaalawa i tele, usi mai le whaafonga, i le saunuanga whaapitoa, mo le tāpua inga Samoa mai lana fionga le pāle mia. Ia le tua, i lo nā lofa malona anga le lei, ua tafa ata o malama, ma ua taunu unga, o sauno mai, e li mata mai tai fo mai, ia ua pātanga ua no utoi fo i le atunu, ia ua maua le whaasiri ngā malosi, e mei se fo i le soifua maloloina na mafu ai, o na tu ua le atunu. Ia tu maupe i le tua, le whaafitai ma le whaamano, ia mei se le whaafitai ma le whaamalo atu, le pa ia ma le mamalu o sio tātou atunu atoa, Samoa ma lau tāpua i mai le nei aso, ia modi atu le nganga whaafitai tele, ia na o tāpua i te talo, e mei se fo i tāpua i ngā mau, ia a o alo, ia au nei, ia ma le sai i ngā tongawhiti, ia mei se fo i sai i ngā malosi. O lea ua manuia me umai le whaamoi moe. O lea tuai le whaafitai tele, i tāpua i mai, pa i o ainga, paolo mangafa, ia tainane le au whai ngā ruenga tutofi e le tua. E mei se fo i tāpua i mai, e le tātou whai ngā malo, tu langa whaalupea, tā whatolu o whai ngā malo, i lau fionga le au mamaru le malo, i le fono sui tofia. E mei se vāianga e se umalaba, o sio tātou watanu, tāpua ia lo uto e se ai ma Samoa. Ia e whaapito le nei tautalanga whaapitoa i le paia ma le mamalu Samoa uma o lo alala ma papa ao i New Zealand nei. I lo uanganga whaaloalo e mamoli atuai le anganga whaafitai tele. I le paia ma le mamalu maurungo o la ufai ngā luenga tutofi le atua. I so se whata whai taulanga, o so se ka le sia ma so se tōrine ia sa tātou militino whaatasi, ia mautou tatalo whaatasi, ia mautou asia mai, ia le tūlanga o lo uwha, ta o toli ai tūlanga o tōng fitinga sa whai, mori le nganga whaafitai tele, o no lo tō alofa tūlai, ia mei se fui tūlanga o tālo sanga, ia mama tāpua inga mau, sa whenga iai, tāpua i tatalo, mei se foi le whanono ngā manu, o lea ua alofangia e lea tua, ia ua manuia le whamoe moe, na mafuai o na o mai nei i New Zealand. Whaafetai tele, le lasi ma le lasi, whamanuianga whaaleanganga, e le ngata i aso sa uma sa tātou mafutai mo mai leo whainga luenga, mori mele tala suang pa ia o le whamantunga, mei se foi a singa uma na ngai mai, ia sa le masino le tatalo, mai se le whamanuia, ia o whaafo isi ai ma maua lo malosi, mori atu le nganga whaafetai tele i le paia ma le mamalu mawalunga, ia au whainga luenga to tofi ia le tua. Mori foi le nganga whaafetai tele Samoa, le paia ma le mamalu o tapa au mainga, pa polu o tofinga, ia tainane paolo mangafa, a inga ma wo ma e masani,
momoli atu le nganga whaaftai tele. Ia te au nei matupea, ia ai mai se whana, e ala i lo o tau wafi o mai matala mai ao, e le ngata i au tau talutalonga whamanuianga, e mai se foi le paia ma le mamalu i lo o tau alofa tūla. Mori le nganga whaaftai tele, mori le nganga whaangaitia, ia ma le nganga o whaaftai, ia ona o lo o tau vale lofa. Tātou mafutai i nei teimu. Balu vai aso. I ia le atua i lona alofa ma lona angalelei. Ia o tau lau o le wha moe o sa iringa malosi. O lea ato e taliu i Samoa. I se aso o le whai ungo le nei vai aso. Ia le manatu mawalunga lea le sola ngungu. Ia pe mou pe o le mou wa ana. Ia papena fo i le sola pe o le sola faleata. Au manatu. Ia tauia se me longa i le momoli atu o le nganga whaaftai tele. Le nganga tarisa paia o na o tātou maftanga vo i le nei balu vai aso. Whaaftai fo i nisi ar paia mal mamalu o le tātou atanu malanga maumai tua fio New Zealand. E mese fo i Australia ma Amerika ia sa malanga mai lava fo i ono le wha moe. Ua toe taliu mai ma le manuia le si ngā ngase. Ale fionga le palemia alo fa solo lava fa amsinonga e so tanga ile taunu unga le pano tatele le na filia ia Samoa lo na awaa ilalo o lana taita inga. O TALA FOU mai lau le teo pole misia de ya sunga fua mo se sio no va poponga ile aso tayao mene tele amatango nga wengo de dei yaso to fa soifua.